yang bikin sakit hati, jangan ambil minyak kita. Jangan ambil, jangan bagi kita 500. Tapi kita punya. Bodoh juga orang kita mau kasih. Sarah kita punya minyak. Bukankah bodoh itu? Tapi begitu minyak Sabah, tapi kenapa kita serah? Saya ingat kita tidak mau serah. Ya, tapi ada mainan dia. Kuala Lumpur main kita. Tun Mustafa pada waktu itu 74 dia berkuasa, masih berkuasa. Dan dia orang minta itu minyak, tetapi Tun Mustafa tidak mau. Kadi Mustafa 35% baru saya setuju dia bilang 35%. Jadi apa yang dia orang buat, dia orang kasih jatuh Tun Mustafa melalui penumbuhan Berjaya. Pandai ya? Nah, dia orang kasih sokong Kuala Lumpur, sokong ini supaya ada Berjaya. Bila sudah UMNO tumbang, Berjaya sudah jadi berkuasa, dia orang harap Tunku adakan sign itu minyak. Pergi Labuan, dia orang di Labuan ini Tunku Razali, Datuk Haris, Tun Fuad, ini Tun Reman dari Sarawak. Dia orang tidak sign. Apa jadi? Tidak tahu macam mana, tapi sebelah mana orang yang sign itu agreement semua tidak masuk itu kapal. Ada kapal lain pula. Macam mana? Macam tidak percaya, tapi ini yang sign, ini yang sign, ini yang sign, semua tiada dalam kapal. Dia orang pindah satu kapal lagi. Macam dia orang tahu kan? Bila sudah meletup 7 hari saja dia orang sign. Siapa yang sign? Haris. Siapa saksi? Abang juga itu dokter. Iya. Pengkhianat itu. Bukan karena dia orang sign ini pertanda tanda tangan ini kasih Sarah itu minyak. Dia orang tidak ingat kan? Dia orang kasih 500. Dia orang angkuk begini. Itu. Kedua, bukan hanya dia yang setuju menerima 500, dia kasih Sarah itu 90%, tapi dalam agreement yang sama, dia orang juga bersetuju supaya tidak mau royalti 5%. Jadi bikin marah, bukankah itu mainan Kuala Lumpur, tapi kenapa dia orang sign? Bukankah dia lawyer? Bukan saya bilang. Oke. Jadi itu yang berlaku. Minyak dia orang ambil, nyawa dia orang ambil, kita punya hasil dia orang ambil, kita punya politik pun dia orang ambil. Sekarang kita punya hasil cukai pun dia orang ambil. Ini cukai. Bukan minyak, ini cukai. Kau tengok berapa banyak cukai dalam pungut. Ini cukai ya. 2009 13 bilion. 2010 18 bilion. Tahun lalu dia orang pungut 22,7 bilion cukai. Ini hasil kita. Sepatutnya kita yang pungut mengikut perkara 11 dalam perkara 20, bukan ya? Nah, kalau kita tidak bagi tahu kamu tahu? Nah, oke. Kasihan. Dia orang kapuk by the information. Lagi. Nah, kalau ini hasil kita punya, kalau kita simpan ini, kita kayak
Coba kau campur 22,7 campur 15 bilion berapa? 37. Campur 4 bilion yang kita pungut dalam negeri berapa? 41. 41. Buat kira betul-betul Pak. Kurang lebih 42 bilion. Lebih kurang. Kalau kita bagi itu, kalau ini minyak saja kita bagi 1,5 juta penduduk tempatan, ini minyak saja satu orang berapa? 10.000. 10.000 kalau dalam satu keluarga kali 5 berapa? 50.000 satu keluarga. Itulah yang mahal minyak kapasitas itu. Nah, apa itu 500 oh? 500 bagi 5 tahun berapa? Bagi lagi 12 bulan, bagi lagi 30 hari, Kurang ajar betul. tidak pun sampai 5 ringgit. 10 sen banget. Ingat, ini kekayaan kita, betul atau tidak? Nah, ini kita mesti tuntut balik, kan? Ini kita punya, kita mesti tuntut. Ini kalilah. Ini kalilah. Ini kalilah. Apalagi, nah ini kaki tangan pun dia ambil. Kerja kita di Sabah ini dia ambil. Kau tengok, bukan saya cakap bohong. Nah, Jadi private pula. kalau tengok ni jawatan-jawatan West Malaysia, semua adalah Sabah sikit sini dalam dalam setiap 25 adalah 1-2. Kasihan. Sian bah. Diorang ambil kita punya politik, ambil kita punya hasil, ambil kita punya nyawa, dia ambil kerja lagi kita. Rugi. Bah, next. Coba kita perang tuh. Apalagi dia orang buat, semua ini dia buat. Pencarian perintah. Pemimpin kita pun gagal karena ikat. Proyek IC berterusan. Banyak proyek tapi banyak juga rasuah. Dan sekarang apa jadi? Diorang kontrol habis, negeri kita jadi negeri yang termiskin. Siapa belum ada tiang listrik lagi di dokter. Dunia semua itu. Kasihan. Nah, akibat kehilangan kuasa, semua ini berlaku. UMNO menjajah sistem penggiliran, dia umpan kita. Sekarang tiada sudah, kursi dia orang ambil, pelantikan ketua menteri dia orang ambil, kerjaan pusat juga sudah dikuasai oleh dia orang, sudah itu pun dia orang masuk di kabinet kita, dia orang juga monopoli melalui parti UMNO. Sekarang kuasa parlemen dia orang sudah ambil, masalah bertambah bukan menjadi diselesaikan, Sabah menjadi negeri termiskin. Kasihan. Rasuah bertambah. Atau mau bikin bus stop pun Ada. 25.000, 15.000. PCI pun lagi banyak. PCI. 5.000 untuk bus stop, 10.000 masuk. Oke. Pemimpin kita kehilangan jiwa berjuang. Inilah yang akibat kalau kita kehilangan kuasa. Jadi kita juga menjadi negeri yang termiskin akibat ini. Apa bukan saya yang cakap, Bank Dunia yang cakap Sabah paling miskin di Malaysia. Oh iya. Apa itu? Bukan saja itu dibilang, nah dusun yang paling kasihan. Nah,
Satu kali kita tengok dia orang punya project di sana. Kilang. Adai. Beres. Lagi, siapa apa project? Ini ya projectnya. Project IC. Kasihan. Lulus saja. Nah, ini bandar kaniyao. Kamu kaniyao kan ini? Kaningao. Ay. Tinggal dia punya bastok. Ini dia punya style bastok. Kita tinggal dia punya bastok. Boleh may kajar-kajar kayak ke bas. Alala. Ini bastok dia orang. Bas dia orang pun besar-besar. Nah, ini proyek dia orang macam mana? Kurang boleh yang ada punya tu. 700 juta. Tuna kepala botak tu tidak punya tu. Bermacam-macam proyek. Apalagi dia orang ada? Allah. Tapun. Duit siapa? Alah, bilik dia orang di rumah. Tangsal pun begitu cantik. Lebih terang juga bilang satu. Ini kita punya. Aduh. PPRT Sabah. Bukan kasihan kayak itu. Nah, kalau dapat itu cat kan, dia orang punya lah. PPRT kampung nah. Isi Menanjung punya. Itu estate itu dokter. Kalau lagi kita di sini orang. Ini bersusun. Kurang ajar betul-betul. Kita punya. Ay, bukan ini kita punya. Ini. Ini taman-taman di orang sana begitu cantik. Oke. Nah, ini jalan raya di orang. Kalau dunia punya tu. Jalan raya kampung. Kita punya jalan raya macam mana? Tulang punya jalan itu dokter. Labu raya. Dia bilang bukan labu raya, lalabuhan raya. Boleh mancing lah di tengah jalan. Kasihan. Apa itu? Yang di Kalingau dulu. Kamu ingat gak itu? Alah, ini semua nih. Aduh. Sian. Macam itu kudis. Tapi yang kena tsunami teruk siapa? Dia orang bilang tidak harapan sudah. Ada harapan lagi ya kita? Kita mesti baru satu dokter. Bilik tada kau bos. Kami buat ini. Kami bilik pasar. Nanti ada Kita ada harapan, besar harapan kita. Tapi macam mana? Kalau kita berjuang betul-betul, kita mesti menang satu hari. Betul kah? mana? Coba tengok Aceh begitu juga dulu. Dia berjuang berhabis-habis. Itu kenapa itu sumpahan itu Aceh itu? Sama berkorban. Tapi Indonesia tidak peduli. Macam juga Malaya tidak peduli kita. Kita tahu Tapi macam mana Aceh boleh berjaya? Karena Tuhan mengenali perjuang-perjuangan yang ikhlas. Betul tak? Bila kita ikhlas dalam perjuangan, satu hari Tuhan pun mau cari jalan bantu kita. Dia bantu Aceh mah, dia antar tsunami. Bila antar tsunami, perhatian dunia sampai ke Indonesia. Indonesia tidak boleh tapuk itu hal. Dan Aceh akhirnya mendapat perhatian dunia dan dapat dia punya